Дзӕуджыхъӕумӕ ссыдысты Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады специалисттӕ, амыдтой наукон-практикон конференци «Диалоготерапия», зӕгъгӕ. Ныхас кодтой кардиологи, ревматологи ӕмӕ гастроэнтерологийы фарстатыл, ӕрдзырдтой ма дохтырты бартӕ хъахъхъӕныныл дӕр ӕмӕ ӕндӕр социалон фарстатыл. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой, бынӕтты цы терапевттӕ кусы, уыдоны уавӕртӕм. Уӕрӕсейы медицинон наукон ӕхсӕнады президент Анатолий Мартынов куыд загъта, афтӕмӕй ахӕм фембӕлдтӕ сты пайда, сӕ руаджы ис лыггӕнинаг фарстаты тыххӕй ӕргомӕй ныхас кӕнын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕнын. Конференцийы ма архайдтой медиктӕ Хъӕрӕсе-Черкесийӕ, Кӕсӕг-Балхъарӕй, Мӕхъхъӕлӕй ӕдӕппӕтӕй 500 адӕймаджы. Конференция. Ацы конференцимӕ се ргом раздӕхтой нӕ специалисттӕ. Архайынц дзы нӕ бӕстӕйы аст горӕтӕй минӕвӕрттӕ. Уӕрӕсейы наукӕты академийы кусджытӕ ам раныхас кодтой. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕ конференцийӕн стыр наукон ӕмвӕзад кӕй ис.